dari alam barzah. Baguru ka ayam, ka ayam ka baguru, iyo. Caliak ayam, ayam tak ado kasih sayang jo anaknyo. Bakakeh kan dapek rimah ciek bacotok imbau ka anak. Tibo anjiang dilalahnyo, anjiang lawannyo indak tu. Tapi dek anaknyo ka diusiak, nyo berang. Tapi anaknyo lah gadang, lah mulo dewasa, lah mulo remaja, ikuanyo lah panjang, kukunyo lah tajam, dicotoknyo anak, "Pai kan, jan turuik den, cari makan surang." Pai jo anaknyo dicotok inyo, sasayang tu jo anak dicotok inyo. Apo hikmahnyo? Baraja dari ayam. Anak kalau lah gadang, jan dipangku juo, jan dinamokkan juo, jan dimanjo-manjokan juo. Suruahnyo mancari, kok ndak nyo sakolah lai, jadi tukang ojek, ndak pandai ang. Pandai baa bana lah kayo awak, baa bana lah cadiak anak, tapi kalau atau dipangku juo, dimama, dipapanyo, ndak ka jadi urang paja tu. Tu paratikan, anak urang susah nan acok barasil, anak urang kayo banyak gaga. Dek karano apo? Nyo tamaso sanang. Padahal pantun awak mangatokan, dijajah sawah dialai, isuak indak taganang lai, diaja iduik marasai, isuak indak tagamang lai. Itu baraja dari ayam.